Aragoba engia mwanchu muligerere begeta seni kia Ndizi TV Chinsa ni Ikomi chabano magoroba lituko lia Jumapili chitariki ni Ikomi na kianda umutenyino yoga tato umwaka bwechiri bwibere na merongo ebere nebere chinga kinaende tumeraniriga asemesa ya Amayia nkomanye aliagende togokoreka ime na isiko yorongo rwa Gusii na Kenya engima litukolero mwanchu muligereria umuraibwense Dr. William Ruto omokonyo ya Rigathi Gachagua amona barai korwa Kenya kwanza nigo baikirana asa masabo yobwamo ime ya Kapsabet Showground ase county ya Nandi asaba kwanira mangana mange gati abo muraibwense nigatebire nare tayare mono asa maandamano korwa Azimio la Umoja One Kenya abo ankyo asaba igo arure irabune serikali ya Kenya kwanza negendrete kurwania abaibi betugo mono ase county ya Baringo Turukana Elgeyo Marakwet gatichi county chinde chirichigendrete kwenekia obokongu bwobolendi mwancho muligereria ayunga tiari togendete kwariganiria asa mangana itwe Chinsa chiko bwatia kolenda sebono na kwariganiria talimake gendera ko bamona inche gwikomo elia sebali mogoto bwatia wetera sensemo ye mitandao tonyole buna Ndizi TV News Digital abonensemo ya Facebook na boigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube na ende na bogo tweet @Ndizi TV News egaroto bwatie asenchira yoboikirano kwiranande asegekege kerabosyon kumanya mange asenchira yobwenge. Ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita kabe amona inche goika omwelio ekeroto kwa chaka kurugaiga ase county ya Kisii ase Richard Mwebi oyoro mwanasiasa korwa sorogongo rwa Gusii oyoro boigo mobwata ni korwa sabo mabwazimio la Umoja One Kenya asa tebire bunalitikolia ankyo Jumatatu chitalikie merongo ibere nigo aba Kenya bonsi bali bagosira Azimio la Umoja One Kenya bawikirana ase county ya Nairobi bosyo bwa maandamano agokoreka abo ankyo kolengana na Mwebi nigaboliro muraibwense Dr. William Ruto wanchera Azimio la Umoja gosange birengereri byabo na gwikirania onsi ali muraibweke makia ODM Raila Odinga aganetie gwikiranirwa magega ya maandamano ayo abo ankyo baigo nigatebire buna ba Kenya baikira omwelio ikiagera ebinto nigo bikine tamagori na igo goikabatare goikase nyomba y'oburaya State House mi county ya Nairobi egere babetererio muraibwense Dr. William Ruto gwikirania onsi Nairobi Azimio ne timu ya montu bono na bantu bakoitisa eserakali ategerere abanainji mono ebintu tokorigereri bitatu byamana nerigoririe ndagera abakenya baito basinyiro kubeke ndagera emesa esaguririgoria chire igoro endo gya kabere zete serakali eyerie bango koja se substitute na oboyo ne bituma ne ndagera yonsi asobwenge elia bakenya banyara konyore ndagera yakera lituko endo kya gatatu IBC ebodi elia kerekorosi gure serikali yoka igobonera abeli bali gwa go defend timu yemo tiga opposition torangeriwe na bali barete na barabwa abandu baye panel elia befe and free ekolega siyo bachora ba commissioner barachi gotenera IPC ne botie nene ego kacha cross nere kogero marembo ba Kenya igotigaruta tige ko mutupa ndara ngerie musikiraira Moro Odinga baikaranse bagambe bateba ni muna IPC ekorosigwa bateba ni mune binde bi formula nererie kogera endagere gurigori elio marembo je Kenya ata wisi tukabwata maandamano ya amani yo marembe kenenge kyo muntu kerasareke twebangire biya no tukora barayibonse biba Azimio togotebia Kenya ngima morandi yo marembe Korobu mwanchu muligereria gwika ase bunge ya Bonchari abo asensemo yabamenyi korwa se location ya Nyamwari egotoka se bunge ya Bonchari besokire na kwemurungania igoro yobwaga chibwe polytechnic ya Ngeria amone parish ya Omwari echanyareko bachikonganyigwa gwika asoro wao kolengana nabamenyi abo nigo bamomochiro mu bunge bwe bunge yo Dr. Charles Onchoke aso gutaikaransa na barabu
ritang'ani na kung'anya amagendera y'ogochia sang'ao nigo batianire gochia koyabwatia na koiranigwa asare ngabwe ritang'ani ekiagera kero omonto nigaganeti amagenderero aike ang'e amonase bare Kalitang'ani award nande batiangi was specific agatagete nigo chikobeke award nande chigotora mache gaiga chibasa chinde chimanye kobe kugaiga chiaga cheskure kalibo bone kama geke nigo tokuombi na ngiage tugaiga ntuombi na matiangita achetega omwali achete jiaba chief amona disisi ba onchokanete bonchali ngima bakanyora ngelige ganere bwateri bagalio kobeke tive nigo tokuombi na kyonge koli Wono rende abagaka nabangi na nabasaya barega once pi mkoigwana na tole step toko ila next karibu ega baiboli bali bakala bali kuira bana sukuru abaiboli mbara bone ga bakoira bana sukuru abana basomire ekira abana basomire abana beganto bwata asinge nje nyamwali tutakwate yoro tugwatira abana abaitwa amaboko yagera abana bali basoma baberanga asinge nje tawatengensi nyamara wa murati bayo banta bara ro tukuma oyonya mwali aro obe kupembeni yamenya gato abane brain yese nje mama tenga takara tikiteyo ona ga yakire chi chichi asoyoro ona masoma ali mulgo chikobori bupi ndori kobori bu masomo ona bali bara ni ga tenga tawa kale ni gokora ona kati ndire na bangi na to chitwe boli amanyo mosibuwe kya chitomwali ekiro mwali mwatene ta ko matenga bana babere bange bakosa chitome tina kiregento banya kuichone tio mwali wako matenga sikuru yetira kiwange kyo kutanga bana babere 1500 tisukuru chindi chisabete Serikali yense ya Amerika nigo yarireira gocha kugendera gosira emeroberio y'abasae korwa sense ya Kenya abo bagenderete gocha ni chinchira cyabene chekerero igoro yo gukora omuchando bwenchara aiga Kenya wose food security innovations abongwetera embassy ya US wetera sense ya cultural affairs wetera somoteneneri aseleta Bridget Coin oyote birubuna mbali tayare bunense ya Amerika gosira magendera ndonsi na gokinia endagera gosena koleta chindagera au asense ya Kenya nigaya kwana ya chinga kekera nase University ya St Paul ase ensema ya Limuru chinga kichama miranyo yabasae ase ensemo yokorundia chidron wosokoirukia chidron abo asate birubuna abantu balibagocha nechinchira chogokore mechando imense ya Kenya tibali gochegotigo magega korende nigo bagocha kogendera gusirwa amonense ya America. Defend the constitution of our republic, and you have that power, Your Excellency, today. You must obey, you must defend, and you must protect our constitution and all the laws established in our republic. Last night, Your Excellency, nilisikia yule mtu wa kitendawili akisema ati wataandamana ili wewe ufanye mambo ambayo ni kinyume cha sheria na kinyume cha katiba. Akatuambia that you must now reinstate to office the 4 commissioners who were removed from office pursuant to Mwancho muligereria tokosabo kwa berase ngencho yokoburukana wechibicha elio rura sembeo no moraibu abange ase bunge Kimani Chungwa kolenda roboti urungo charore asamangana nde Amayia Chinsa chikobwata kolende omo ambassador wose oyukuru sense ya America Bridget Coin arobati rwaengo charore asamangana itamaya akobwata gotigana nayo no mwancho muligereria amandamano aroberere gokoreka litukolia ankyo ime county ya Nairobi nigobona atebirwe buna atabwatetie lichiko ayonkolengana no police commander korwase county ya Nairobi Adamson Bungei oyotebirwe buna obomo korwazimio la umoja wa Kenya amona baraibari mao nigobatara bwatia lichiko bune bwenerete abwasate birengonde bwensi orabwatwe kagosalia enibo y'abanainchi nigagoche kwimukiriwe getambo keregetindi kelichiko receipt of 2 requests that came late yesterday and today in the morning. One from Azimio la Umoja, One Kenya,
and one from businessmen Nairobi community. But for the public interest, I just want to inform you that both of them did not meet the thresholds of the law, and therefore their requests were declined. If it is an illegal procession, it shall be made by the parameters of law. That is very clear. 2, State House is a protected area. There will be no roads closed. There are no roads closed. The whole roads will be operational. Chingakie chubono omoraiwe kiama kia ODM boigoro moteneneri gosomoraiwe obo mobwazimio la umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga niga tuguteirare engana ya bungei abo asate birebuna barabwo azimio la umoja wa Kenya mbali gocha kogoseka nchirende onsi abo asate biromna litkolia ankyo chitarike 20 goikaba Kenya barobekane na gokora maandamano goikasa magacho inyumba yobora ya State House ime ye county ya Nairobi. Raila otevire tabwati bwo babonde bwensi abo asatebire babwatani baye korwase chinsemo ao oliotaike ase county ya Nairobi na baokora maandamano korwase nsemo ali. General mwenyewe amepata hii habari apeleke kwa watu wote kila mahali. Sasa nasikia polisi ya Nairobi nasema tio hawajapata habari sawa sawa. Hiyo ni upuzi. Polisi kazi yao ni kulinda wananchi, sio kupatia wewe leseni. Wakati polisi walikuwa napeana leseni ilikwisha na katiba ya yule mkongwe ambaye tulizika. Hii sasa inatakana tu wewe uombe polisi, kesho mimi nitafanya mkutano pale, njoni mlete usalama. Sawa sawa? Kwa hivyo polisi wamekuwa notified and we will not be intimidated or blackmailed by the police. I want to tell all Kenyans, tomorrow is a public holiday. And we will be assembling wherever you are. If you cannot come to Nairobi, demonstrate where you are, peacefully. But those who can come to Nairobi, come to Nairobi. Tuingie ndani ya Nairobi. Tuonyesha hao waoga ya kwamba Kenya ni kubwa kushinda hao. Ase amasabo yobwamo bw'ekikanisa ayuakoreka ase county ya Nandi asomuraibwense Dr. William Ruto n'ababwatani korwa Kenya kwanza abaikirana onanigo muraibwe abange ase bunge Kimani Ichung'wah oyore boigo mu bunge okikoyo anyareko baga kumusegeto muraibwense Dr. Ruto tabaisa kobunali chiko kolende abwateli chiko ne katiba yense ya Kenya eyamaga yo muraibwe kiama kia ODM Raila Odinga korolekana komogania Ruto kobaira nimeremo aba commissioner bane korwase kyombe kyobacholi ne chimbebe IEBC osede cherera 4 abo banyarako baba korusiwa abisi kolengana na Kimani nigatebire eyo nigere mamincha ye katiba asa mobolire Dr. Ruto wotene na bokongo buno muraibwense ya Kenya. Defend the constitution of our republic, and you have that power, Your Excellency, today. You must obey, you must defend, and you must protect our constitution and all the laws established in our republic. Last night, Your Excellency, nilisikia yule mtu wa kitendawili akisema ati wataandamana ili wewe ufanye mambo ambayo ni kinyume cha sheria na kinyume cha katiba. Akatuambia that you must now reinstate to office the 4 commissioners who were removed from office pursuant to the provisions of our laws and the Constitution. Your Excellency, I want to tell you, you must exercise your authority without fear, without favoritism or ill will, and you must obey our Constitution. You cannot be asked to do that which is unconstitutional and that which is against our laws and our Constitution, Your Excellency. Abarai abubare ababunge korwa sensemo ya Kenya kwanza abubaikirana sensemo ya mbere koligereria emerobere ya magenderero egendrete gokoreka asensemeyo onanigo ba muganirie umuraiwe kiama kia ODM Raila Odinga gutigana na maandamano abu ankyo kolengana na gati abarai abakwana na baliki bamangana nigo batebire Odinga onyandiria nchetense ya Kenya ta kogendereria amandamano
maandamano na rikaria ni gabwenerete gutigira ababunge baikira nimirimo yabo asamaga chamanene ye bunge kiagera nabo bakobara abamenyi kurwase chinsemo au ende mbamanyete mechando ense ya Kenya egwetera. Katika jamhuri yetu ya Kenya na katika siasa zetu za Kenya inaonyesha wazi hao sio baba. Wewe ukiwa baba huwezi pomoa nyumba ya watoto. Sasa hapa tuko na baba ambaye ameamua kupomoa uchumi wetu ya Kenya na kuharibu mali ya wananchi wa Kenya. Lakini tunaambia Rais William Samoei Ruto, tunataka Mheshimiwa Rais William Ruto ashikilie hapo. Alishinda, si ndio? Sasa rais ni nani? Ruto. William Samoei Ruto. Hatuna presidenti ingine. Hatuwezi kuwa na uchaguzi kila yule amesimama akona matokeo zake. Tingaki choboigo kurwase kaunti ya Migori abarai bali bagusire serikali nigo bono boigo batuguteirare amandamano aroberere litkolia ankyo abokorengana no muteneri igoro ya mangana ya serikali gosotenete igoro yo bokoreri bwa serikali Felix Kosgei atebire nigo bagocha kuikirania eira yo kurenda enibo y'abananchi abwase baborira abananchi ko babatoereru na ende bagenderera imirimo yabo bunakera lituko ase baborire azimio la umoja wa Kenya mbaba isa gosalia enibo y'aba Kenya igobana omwanchu murigereria ayuna aragenderete ase bono kurende amange ngochari ko gocherekere koraga ensa eyemo yabono botuko na bayigo Chinsa isato ekiagero yo minto ivalin osero nagendete kwarigania yonsi asenchira yo wekirano inyora bayiga bariki baito yabo Mildred Momanyi yabo Josephat Hamisi mbara ase Chinsemo au kwenekia batukire aliagendete gokoreka aseriro balieito lia Gusii igobana mbia mona asibali mwensi mwatobwatire wetera senchira ye mitandao Ndizi TV News Digital eyona nsemo ya Facebook na bayigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube na bali mwensi mora ase chinyomba osandonsi motobwatete kurwa wetera ase TV yao nigo togwaka ngambi ya mono kirage nyora lero nelitukolia Jumapili morobeli motingu kegima norange gosoa ase mbeo inyora emisa Jumapili ekoleto noyo minto Joseph Mokogoti nigagenderete kwareka mono Amayia aliwe chikonyora segekegeke kirebosio nyora litikolia lero gosase Jumapili chinyinge niga abasacha bako bachikwaya master gosebali chikwaya master asiba kwegeria matera gochiase abana kwaya babo kurende litikolia lero nigere tabauti yake ekiagero mosubat Felistas Moseti nere ekwaya master korwase ekanisa ya St Charles Luanga Kisii Cathedral ekeroba kubwaterana na Douglas Ondieki oyole kwaya member korwase kanisa yo ya St Charles Luanga Kisii Cathedral tobese gosuka no morobelio kobwatanse abanyakanisa bonse belitikolia Jumapili bali mwende birisia au bono muganyerere tomorobelio bwemisa Jumapili ngochole asekerundo ekenene amanoyo minto Joseph Mokogoti gotobaisa gosuka oriona kyakwa enyorironsi gwetera senchira ya Mariogi ne chibicha nigakoro ko masubati Abigail Nyanchama na inche nigo nkoro kwa Sara Nyarangi Ontita.